Kherrata, ville kabyle connue pour ses paysages montagneux, ses sources, mais surtout pour une terrible date. Le 8 mai 1945, date d'un massacre perpétré par la France. Alors qu'un vent de révolte commence à souffler sur l'Algérie, des manifestations nationalistes s'organisent, mais la France les étouffe violemment. À Sétif, Guelma et Kherrata, elle opprime, tue et jette une partie des corps dans les gorges de la ville, depuis ce pont, le pont de Hanouz. 70 ans plus tard, qu'est devenu Kherrata? Une ville marquée par son histoire. Tout rappelle le 8 mai, des monuments aux morts, aux fresques historiques. Les habitants aussi en parlent beaucoup aujourd'hui, même s'ils n'ont pas connu ce drame, et chacun y va de sa version. Le 8 mai 45 كاينه خراطه ستيف قنمه هذا هو وعلاش 45 دوكا الاحتفال وين في عندنا دابا اسمح لي نقول لك وي وعلاش خراطه وقلمه ستيف باسكو لي تراك ما فرقوهمش اليهود خراطه ما عندهاش اسمح لي خاطر كاينين رجال كاينين خراطه ما عندهاش رجال كل يوم اسمح لي غادي جدي مجاهد غادي جدي شهيد نو اسنا نقول لك وهي باسكو اليهود باش يفرقوا لي تراك ايوا ضربوهم اليهود لعبوهم الدراهم يعني حكى لي واحد ماشي ما على باليش انايا ايوا ومن بعد من غير خراطه Il faut dire que pour ce 70e anniversaire, la ville a rénové ses lieux de mémoire, repeint les trottoirs et nettoyé les gorges, remplies d'ordures habituellement, où à quelques mètres à peine, une décharge géante pollue la région depuis des années. Mais après cette date anniversaire, Kherrata croulera à nouveau sous la saleté et l'oubli. Pour certains habitants, cette obsession de la mémoire est presque agaçante, car à trop y penser, la ville est restée bloquée dans ce passé. ميزون سانتر جدودي ماتوا لهنا في الويما 45 وبزاف يا طريق 60 سنه نلقاها مازالها كيما هكا. كنولي انا لارشيف تاع فرنسا نولي لارشيف تاع فرنسا لي فوتو نلقى باللي خراطه كانت خير من واش راهي دوكا. وثاني حاجه انا ثقافه تاع ويما 45 انا جو سوي كونتر تجيني غير في الويما 45 باه تصبغ لي تروطوار ولا دير لي عسا هكا ولا واش. ويما 45 صافي غرس لي ديك الثقافه. علاه ماتوا مجاهدين، علاه الشهداء علاه ماتوا على جال البلاد باه تطور مش باه تفوندي للارض. سي سا لو بروبليم. انا كي تجيني غير في الويما 45 تصور لي عفسه والله دير لي هكا نيفينمون هكا عفسه والله تروطوار والله يجي مسيو هذاك تاع عباده ويقول لك نحن قمنا ودرنا. لازم نديروا تاع شويه التنميه في البلاصه هذه. ميته. انا جو سوي سور باللي سعال بوزيد لو بريمي اللي مات في 45 واللي دوريجين منا لو كان ينوض يلقى باللي خلاها كيما راهي، يلقى باللي مازالها كيما خلاها سيبر يقول ما نموتش. Une frustration qui détourne les habitants de cette date anniversaire, lassée d'un honneur superficiel. Kherrata n'est devenu finalement qu'un lieu de passage pour les voyageurs qui se rendent à Bjeya, où quelques touristes s'arrêtent de temps en temps pour une photo, respirer l'air. Kherrata semble n'être devenue qu'une simple ville du souvenir.